yose nahemuka na rimwe niwe mizero yanjye ungere wanje ndahiriwe. Haleluya, haleluya. Umukama niwe mwungere wacu. Arafise n'inkoni kandi inyobozo yiwe iraduhumuriza. Turahiriwe twebwe abarundi twitoreye yuko Imana ari itubera umwami. Turahiriwe cyane tuyikomera amashi cyane. Twarayihamagaye iratwitaba, turayitabaza ikatwumva, nico gituma yamiri kwirarinda uburundi bwacu. Rabira turinda haba mu gitondo haba ku mutaga, Imana iguma iturinda. None tuyishimire Imana yacu, tuyishimire twebwe abarundi, tuyishimire mu kwikomera amashi, tuyivugirize n'impundu. Tuyishimire iyo Mana y'urukundo, tuyishimire iyo Mana yaturemye, tuyishimire imisi yose, tuyishimire imisi yose. Rabayira turagira mu gitondo, rabayira turagira ku mutaga, rabayira turagira ku muhumbo, rabayira turagira ijoro tukabyuka impore. Tuyishimire iyo Mana yacu. Kuko ubu ntituvuga iby'umwaka umwe gusa, tuvuga iby'imyaka 3, kandi navyo ivy'Imana yakoze ntawo bivuga ngo abishobore, mugabo umuntu wese aravyibonera. Harateye igihe ndavuga nti ndaraba abarundi, irihanga ry'abarundi, ndaraba yandi mahanga ndiko ndatemberamwo, ndavuga nti uburundi Imana arabuhezagiye. Haleluya. Uburundi narabonye ko ari igihugu cy'abantu banezerewe. None dukwije imyaka 3 uyu munsi, twese turabarundi. Kuva igihe abarundi bemereye kuba abarundi, haje ibitangaza byinshi ku Burundi. Hariho umukozi w'Imana niwe yatubwiye ati hariho ibicumuro twacumuye tutabisaba imbabazi nk'abarundi, umuvumo ntuzova ku gihugu cyacu. Twasanze umuvumo wari wazanywe n'abarundi nyene, kandi ntawe uvuma igihugu ciwe hanyuma ngo Imana ireke kukivuma. Ninde azoguhezagira nawe umuhezagira uri kurawirukana? Byarantangaje, nsanze n'abarundi bahora bitwa impunzi basigaye bitwa aba diaspora. Atanumwe yabwiye ngo hindura ngo baba diaspora, bonyene bakibwira. Uyu mwaka cyane cyane ugira 3 watweretse byinshi. Twari dutatanya abarundi, mwibuke ubu bumwe dufise muri ubu Burundi, ubumwe bw'amashengero, ubumwe bw'amadini bwaramye. Ni igitangaza gikomeye cyane, kuko narabonye ubumwe buje mu madini, abarundi ingene bagize ubumwe. Ndatangara cyane mbonye ingene atabacinubana mu bikorane. Uno munsi twese duhurira hamwe tukicara imbere y'Imana, tukayitambira kumwe, tukanezerwa. Ico ni gitangaza gikomeye cyane. Uwo mwaka cyane cyane ibyo gusenga vyariyongereye cyane, byariyongereye bimwe biboneka ngo ubwami butiyunze ntiburama. Yesu aratubwira ati kugira rero umuntu akomeye umwibi vyiwe ubanza kumuboha, utamuboshe ntushobora kumutwara ivyiwe. Shetani yari yariganziye Burundi, abarundi tuva hasi tuca tubanza kuyiboha. Duhejeje kuyiboha duca turayiba b'abarundi, b'abahutu n'abatutsi turabiba turabatwara, ubu n'abarundi. Dukomera amashi Imana yacu.
turi mu bumwe Imana turayihamagara ikitaba. Mwarabibonye turi mu Kirundo aho twarasavye imvura Imana irayiduha, duca dusabira Kirundo ko yosubira kuba ikigega. None mu Kirundo imvura yagumye yigwira neza. Abanyakirundo nabasavye ko vy'umwihariko bo bonyene botegura umunsi wo gushimira Imana, kuko Imana yakoze ibitangaza mu Kirundo. Izuba ryahora ryama ryabakiye mu mwaka vyagenze neza. Haleluya. Aya amashimwe musangere y'Imana. Ngo imyaka itatu irangiye Imana yakoze ibikomeye cyane. Haleluya, haleluya. Acha tuvuke Tanzania sasa. Wa Tanzania wanasimama vizuri. Tunacheza kama Masai. Wa Masai. Hebu mniangalie kidogo. Haleluya. Amen. Wa Masai, wa Masai. Wa Masai mjiandae jamani. Angalia rais wetu. Anaweza sana rais. Anaruka vizuri sana. Wa Masai, cheza kimasai. Masai, Masai. Cheza kimasai. Masai, Masai. Cheza kimasai. Masai, Masai. Luka kidogo. Luka kidogo. Luka kidogo. Luka kidogo. Tikisa kichwa kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Baki nyuma minaenda na Yesu. Baki nyuma minaenda na Yesu. Umebaki nyuma minaenda na Yesu. Umebaki nyuma minaenda na Yesu. Shetani we. Baki nyuma minaenda na Yesu. Umebaki nyuma minaenda na Yesu. Aya shetani we. Umebaki nyuma minaenda na Yesu. Shetani we. Umebaki nyuma minaenda na Yesu. Aya natangaza shetani we. Umebaki nyuma minaenda na Yesu. Tavukana raisi wetu. Umebaki nyuma minaenda na Yesu. Anaingia mwaka wa 4 sasa. Umebaki nyuma minaenda na Yesu. Umebaki nyuma. Umebaki nyuma minaenda na Yesu. Haleluya, nimetembea nimeona kama wewe shetani haunipendi, ndiyo maana nimekuacha nyuma. Mimi safari yangu naenda mbinguni, safari yangu ni ya maendeleo, safari yangu ya kujenga taifa. Shetani usinifuate, usinichokoze, mimi ninaenda mbele, mimi niko kwenye mwenendo wa kuenda mbele. Taifa letu la Burundi lazima litajengwa, litajengwa na wananchi wa Burundi. Tukishikamana tutaenda mbele. Shetani usikie, baki nyuma shetani, minaenda na Yesu. Shetani Umebaki nyuma minaenda na Yesu. shetani, shetani Umebaki nyuma minaenda na Yesu. mshikamano wetu Warundi, shetani Umebaki nyuma minaenda na Yesu. sisi tunasonga mbele, shetani Umebaki nyuma minaenda na Yesu. sisi kwa umoja tutajenga taifa, Minaenda na Yesu. kwa umoja tutaendelea. Umebaki nyuma minaenda na Yesu. Yeah, yeah, yeah. Ahie. Yeah.